Konselleiru Másimu Partidu Kmanek Haburas Unidade Timoroan KHUNTO, Naimori dos Santos Buker hatete, iha eleisaun parlamentár tinan ne'e, manán ka lakon depende povu mak deside. Kinta-feira semana ne'e, Partidu Kmanek Haburas Unidade Timoroan KHUNTO, ne'ebé hetan asentu husi Parlamentu Nasionál, hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 2 fulan Fevereiru tinan 2023. Objetivu enkontru ne'e atu hato'o Partidu KHUNTO nia opiniaun kona-ba preparasaun eleisaun parlamentár tinan ne'e. Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, Naimori dos Santos Buker hatete, se povu fó fiar, Partidu KHUNTO prontu serví povu, hodi moris iha situasaun livre, dame no pás. Buat hotu ita fiar ba povu loos ka lae. Povu mak deside. Ha'u atu dehan katak ita manán la manán, povu mak deside. Se povu la vota, ita mós bele halo buat ida loos ka lae. Ita bele ko'alia to'o iha ne'ebé, povu hatene katak saida mak ita atu halo. Ida-ne'e de'it mak. Mas iha espetativa ka lae? Se povu fó fiar, ha'u sente katak ida-ne'e bele sai aas liután ida-ne'e, katak KHUNTO iha esperansa tebetebes katak KHUNTO ne'e sei sai. Sai tanba saida, KHUNTO prontu atu sai serví, hamutuk ho povu, oinsá para atu bele fó motivasaun, fó hanoin. Partidu Kmanek Haburas Unidade Timoroan KHUNTO prontu hala'o prosesu no etapa eleisaun parlamentár, bainhira Xefe Estadu Timor-Leste dekreta data eleisaun parlamentár. Reportajen Selfiana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.